vam nplhawv mus nrog zaj sib txeeb hluas nkauj pov thawj puag tim hauv Naj Hais. Yog li ntawd peb ib tsoom mloog sawv daws, kuv yuav piav txog zaj dab neeg uas vam nplhawv mus nrog zaj sib txeeb hluas nkauj pov thawj puag tim hauv Naj Hais. Lub sij hawm ntawd vam nplhawv lawv kuj los yog ua tau ib daim liaj uas nyob ze ze rau tim Ke Npos, uas ze ze rau ntawm pov thawj tej qab zej qab zog xwb. Nyob rau thaj tsam tim Ke Npos tid, xuam coob tej zaum yeej paub lawm. Yog li ntawd, lub sij hawm ntawd vam nplhawv lawv kuj ua tau ib daim liaj nyob ze ze rau pob nram pov thawj qab zog. Ces vam nplhawv lawv niaj hnub mus nram liaj, niaj hnub mus uas dob nroj, thiab niaj hnub mus saib liaj. Ntawm uas vam nplhawv lawv qab liaj ze ze ib cheeb tsam ntawd, kuj yog muaj ib tug dej, kuj tsis tshua loj pes tsawg thiab, tsuas yog tab tom zoo tau uas cais dej coj los rau tom liaj xwb thiab. Lawv lub liaj ntawd lawv ua ze ze rau ntawm pov thawj tej qab zej qab zog xwb, ces pov thawj muaj muaj tej nyuag me nyuam qaib me nyuam npua ntawd, pov thawj pheej muab tso, ces nws pheej niaj hnub tuaj mus nkag rau tom vam nplhawv lawv liaj. Ces vam nplhawv thiaj li niaj hnub mus zov, vim rau qhov tias yog vam nplhawv tsis niaj hnub mus zov ces pov thawj tej nyuag npua ntawd ho yuav niaj hnub tuaj muab vam nplhawv lawv cov nplej nram liaj qaub noj ua dog ua dig. Ces txhua txhua hnub thaum sawv ntxov, vam nplhawv thiaj li yuav tsum tau mus nyob nram liaj mus zov liaj txhua txhua hnub. Muaj ib hnub ntawd zoo nkaus li lub ntuj muaj ntsis nrhoo, muaj ntsis npos, ua huab ha tsom tsawv, kuj muaj nag tshauv los kom si, tiam sis nws kuj tsis los nag loj loj npaum li cas thiab, nws tsuas yog los me ntsis me ntsis zoo nkaus li nag tshauv tej xwb. Txawm muaj ib niam txiv pov thawj uas lawv mus puag pem teb los. Hnub ntawd lawv kuj yog ris ib leeg ib lub pob tawb khi rau saum hauv pliaj, kuj yog coj ib tug ntxhais nrog nkawd thiab. Kuj niam txiv pov thawj ntawd hnub ntawd lawv mus ua teb ib hnub twb yuav tsaus ntuj, thaj tsam li ntawm 3 moos 30 ces lawv sawv kev tom teb los. Hnub ntawd lub niag ntuj uas muaj ntsis nrhoo muaj ntsis tsaus pheej ua nag tshauv los kom si li ntawd, ces tej niag kev ntawd los yeej yog kev av liab ploog ploog xwb, ces nplua nplua tas zog thiab. Ces lawv kuj thiaj li maj mam los. Lawv los txog rau nram tus dej uas nyob rau ze thaj tsam ntawm uas vam nplhawv lawv lub liaj ntawd. Thaum lawv los yuav txog ntawd, ces zoo nkaus li twb hnov xob nroo nroo puag pem hauv dej tuaj lawm. Tom thawj lawv tab tom los txog ntua rau ntawm vam nplhawv lawv qab liaj uas xws li tus dej uas lawv yuav hla los rau sab tim lub zos Ke Npos, tim zos pov thawj tid. Ua cas tos nco xwb, ib niam txiv pov thawj ntawd tus ntxhais tsa hau saib rau pem hauv dej. Hnub ntawd ntuj twb tsis los nag loj npaum li cas, nyuam qhuav los nag tshauv ua dog ua dig li ntawd xwb. Cas tus dej ntawd cia li huam daj rhuv loj li loj, taug khaub taug tsuag ces dam ua kaj ua niab pem los. Ib niam txiv pov thawj ntawd nkawd twb tsis nco qab pom, tab sis nkawd tus ntxhais ho xub pom ua ntej. Ces nkawd tus ntxhais txawm qw nrov nrov rau niam thiab txiv hais tias, tam sim no dej loj heev li lawm, dej daj rhuv pem los xwb, taug khaub taug tsuag ces dam ua kaj ua niab pem los lawm, es yuav ua li cas loj li loj xwb. Thaum ntawd lawv twb nqis kiag los nyob rau hauv tus me nyuam kwj deg uas me me ntawd lawm, twb yuav hla los rau sab tid. Lawv los kuj yog ib leeg ev ib nra zaub npua rau tom nraub qaum. Ces tus leej txiv txawm tsa hlo hau mus saib, ua cas dej yuav mus loj tag npaum. Phau di tus leej txiv nyob ze ntawm tus leej niam. Tus leej txiv txawm xav zoj hais tias zaum no es cov khoom no hnyav npaum li no es dej loj tag npaum li no, es yuav ua cas dhia dhau qhov no rau saud, tseem tshuav ib nyuag ncua no rau saud mas tshwm rau saud es cov dej ntawd nyab pem los es loj tag npaum, taug khaub taug tsuag ces daj rhuv rhuv dam ua kaj ua niab pem los xwb. Tus leej txiv thiaj li tau muab tus leej txiv lub kawm txo plhuav tseg ntawm tus kwj deg ntawd. Ces tus leej txiv txawm tuav kiag tus leej niam xais tes, chua kiag tus leej niam lub kawm pov tseg, ces tus leej txiv tuav kiag tus leej niam khiav kiag ntawd rau pem ib sab rau saud. Tus leej txiv nto plaws lawm. Thaum ntawd tus ntxhais tseem nyob hauv kwj deg tab tom yuav tsuj cov pob zeb ntawd txawm yuav hla los xwb. Tus ntxhais yuav tig rov qab los zoo nkaus li thooj li tsis yeej, os yuav khiav lawv nkawd qab los zoo nkaus li yuav tsis yeej lawm thiab. Tus ntxhais thiaj li tau qi muag kiag, muab lub kawm txo plhuav tam sim ntawd qi muag kiag. Zaum no ces ntshe ua ib siab nrog dej nrog taug khaub taug tsuag mus kiag xwb tso puam chawj. Yeej paub hais tias li cas los yeej yuav tsis tham thiab yuav khiav tsis yeej no rau saud lawm, vim rau qhov tus dej ntawd ntws los cas yuav mus ntws tau txawv tag npaum ntawd ces yeej kawg tuag xwb, yeej tsis muaj qhov yuav dim li. Thaum tus ntxhais pov thawj ntawd niam thiab txiv nkawd khiav ib sas ntawd nto plaws rau saum tsag kev, qhov siab zog uas cov dej nyab tsis raug nkawd lawm, nkawd tig los ntsia ces tsuas pom tus ntxhais tauv me plaub hau ploj ntais tshwm plaws ploj ntais tshwm plaws, nrog taug khaub taug tsuag sib xyaw ua kaj ua niab rau puag nrad lawm xwb. Yog li ntawd tus leej niam thiaj li tsa suab hlo quaj thiab qw. Tus leej txiv ces tsis pom qab ua li cas li, tsuas hnov lub suab ces qw cuag tog raj tawg saum tsag kev tuaj xwb. Tus leej txiv paub hais tias ua li cas los tej zaum yuav pab tsis tau tus ntxhais lawm. Yog li ntawd tus leej txiv thiaj li kom tus leej niam thiab nkawd nrawm nroos los rau pem zos no, kav tsij mus hu caum kwv caum tij, caum ib cuab kwv tij pov thawj pem, nrawm nroos tuaj los nyob puag nram qab deg tos, seb puas yuav pom tus ntxhais raug dej nyab los rau nrad, es seb puas yuav muab tau tus ntxhais tawm rov qab los. Thaum tus ntxhais raug kiag dej nyab ntawd ces tus ntxhais qi muag, zoo nkaus li tus ntxhais txawm mus tshwm plaws rau hauv ib lub ntuj tshiab uas yog lub ntuj uas zaj teb chaws lawm. Ua cas tus ntxhais xav zoj hais tias zoo nkaus li nyuam qhuav tib pliag ntshis xwb, txawm sim muaj ib tug hluas nraug los puag lias tus ntxhais, tuav kiag tus ntxhais tes, zoo nkaus li thooj nkawd nyob rau ib lub ntuj tshiab tshiab uas yeej tsis tau muaj leej twg mus txog dua li. Tus ntxhais pov thawj ntawd thiaj li tau hais kiag ob peb nyuag lo lus rau tus hluas nraug, xws li yog uas tus hluas nraug zaj ntawd hais tias, ua yog vim li cas kuv ho nyob tau rau ntawm no thiab? Ua li kuv ho twb tsis tau paub koj, ua cas koj ho los tuav tau kuv txhais tes rau lub sij hawm twg lawm? Tus hluas nraug zaj ntawd thiaj li txawm hais rau tus ntxhais pov thawj ntawd hais tias, koj tsis nco qab lawm lub sij hawm uas kuv los tuav koj txhais tes thiab kuv los coj koj ntawd, yog lub sij hawm uas koj pom ib kob dej uas loj loj tas zog es taug khaub taug tsuag dam ua kaj ua niab pem los, ces nws yeej tsis yog dab tsi, qhov ntawd txawm yog kuv ntag. Kuv los muab koj coj nrog kuv mus lub sij hawm ntawd, kuv los nrog cov taug khaub taug tsuag thiab kob dej daj rhuv ntawd los ntag. Tus ntxhais pov thawj thiaj li mam li nco qab lias hais tias, yog li tseem tshuav nws niam thiab nws txiv, lawv twb ua ke nraim ntawd ua cas ho tsis pom nws niam thiab nws txiv thiab. Ces tus ntxhais pov thawj ntawd txawm hais rau tus hluas nraug zaj ntawd hais tias, ua li koj twb los tuav tau kuv txhais tes coj kuv los nrog koj zoo li no, es ua li kuv niam thiab kuv txiv nkawd ne ho nyob rau qhov twg lawm thiab tiag? Tus hluas nraug zaj ntawd thiaj li txawm teb rau tus hluas nkauj pov thawj hais tias, lub sij hawm thaum kuv los ntawd ces koj nyob hauv plawv dej, ces koj niam thiab koj txiv nkawd twb sib pus dhia ntawd rau puag saum tsag kev lawm. Thaum nkawd dhia nto plaws rau saum tsag kev, ces thaum ntawd kuv thiaj li txawm los muab koj kiag lub sij hawm ntawd kiag lawm thiab. Tus hluas nkauj pov thawj ntawd thiaj li txawm tsa suab hlo quaj hais tias, ua cas koj siab yuav phem ua luaj? Koj twb paub hais tias koj yog haiv neeg no, ua cas koj ho tseem yuav muaj tsab peev xwm los muab kom tau kuv nrog koj mus ua ke thiab? Ua li ntawd koj ho puas muaj peev xwm xa tau kuv rov qab mus saum yaj ceeb, rov qab mus ntsib kom tau kuv niam thiab kuv txiv lawv? Tus hluas nraug zaj ntawd thiaj li teb kiag rov qab rau tus hluas nkauj pov thawj hais tias, yog hais tias koj hlub nrog kuv, ces kuv yeej yuav xa koj tawm rov qab mus saud xwb thiab ntag. Thiab tsis tas li ntawd, tej zaum kuv tseem yuav nrog koj mus saib koj niam thiab koj txiv lawv. Hluas nkauj pov thawj thiaj li tau hais kiag rau tus hluas nraug zaj hais tias, koj yog ib haiv neeg zoo li no, koj puas muaj tsab peev xwm yuav zoo li kuv es yuav nrog kuv mus tau saib kuv niam thiab kuv txiv lawv? Tus hluas nraug zaj thiaj li tau teb hais tias, qhov ntawd koj tsis txhob poob siab txog thiab koj tsis txhob txhawj txog. Peb yog ib haiv neeg uas muaj hwj huaj loj heev. Peb xav ua tus tsiaj dab tsi los yeej tau tag nrho, xav hloov los mus ua ib tug tib neeg los yeej hloov tau. Thaum peb siv peb qhov hwj huaj ntawd los mus ua lawm ces peb ua tus tsiaj tus dab tsi los yeej tau tag nrho. Tab sis peb txoj kev zais nyob tob thiab deb heev uas tib neeg yaj ceeb tsis muaj peev xwm yuav nqis los tau, vim rau qhov peb yog ib haiv neeg uas nyob nrog dej. Thaum peb nyob rau hauv dej lawm, ces peb tsis yog nyob nrog tej dej, peb nyob raws roob raws hav, raws sawv toj sawv av nkaus nkaus xwb. Yog li ntawd tib neeg saum yaj ceeb thiaj li tsis muaj peev xwm yuav nqis los tau thiab yuav los mus nyob tau rau hauv no. Yog thaum peb xav tau tus twg los mus ua peb poj niam peb poj peb sev ces peb tuaj yeem coj kom tau nws, siv kom tag nrho peb qhov peev xwm los mus muab kom tau nws mus nrog peb yam nkaus li tus tib neeg uas tseem muaj txoj sia nyob. Tiam sis peb muaj qhov chaw yuav qhib tau rau nws, kom nws ua tau pa ib yam peb thiab. Hluas nkauj Pob Thawj thiaj li hais rau tus hluas nraug zaj hais tias, koj yog ib tug tib neeg uas lim hiam heev. Ua ntej koj yuav los coj kuv no, koj tsis tuaj hais kuv niam thiab kuv txiv lawv zoo zoo, es kuv mam nrog koj los, thiaj li tsis ua rau lawv uas muaj txoj kev txhawj txog kuv. Hluas nkauj Pob Thawj thiaj li hais tias, yog li ntawd koj nco ntsoov koj cov lus nawb. Koj yuav tsum tsis txhob cia kuv muaj teeb meem lossis hais tias tag lub neej txoj sia. Koj yuav tsum cia kuv zoo li tus tib neeg uas tseem yog tus neeg, tseem nyob rau saum yaj, mus li cas los tau. Yog li ntawd koj yuav tsum coj kom tau kuv rov qab mus saib kuv niam thiab kuv txiv lawv, thiab yuav tsum mus qhia rau lawv paub hais tias koj tuaj coj kuv mus ua koj poj koj sev. Qhov no mas thiaj li yuav tsis muaj teeb meem txog rau kuv niam thiab kuv txiv los mus rau kuv cuab kwv cuab tij nyob rau saum yaj ceeb saud. Tus hluas nraug zaj ntawd thiaj li hais tias, qhov ntawm koj, koj tsis txhob txhawj txog nawb. Tam sim no koj tab tom los nrog kuv zoo li no ces cia kuv coj koj wb mus saib peb tsev. Tab sis peb lub tsev mas nws tsis yog nyob ze ze thaj tsam ntawm no na. Peb lub tsev mas kuv qhia rau koj, peb lub tsev nyob rau pob tim lub qhov dej sau puag tid. Peb qhov chaw nkag ces yog nkag rau pob tim lub qhov dej sau puag tid, mas peb nyob raws pob hauv tej qab pob zeb xwb. Yog li ntawd, ua li kuv yuav coj koj mus saib peb tsev na, tab sis koj mus los koj ho tsis txhob ntshai thiab, siab loj, kuv yuav coj koj mus saib kuv niam thiab kuv txiv lawv. Tus hluas nkauj Pob Thawj ua tsis tau li cas, tus hluas nkauj Pob Thawj thiaj li tau hais rau tus hluas nraug zaj ntawd hais tias, mus los mus, tsis ua cas, koj twb ho muaj peev xwm coj tau kuv los li no lawm ces mus los kuj sim mus thiab. Tus hluas nkauj Pob Thawj ntawd niam thiab txiv thiaj li mus caum kwv caum tij lawv tuaj mus thaj tsam li 10 tawm leej, khiav tuaj mus nyob rau pob nram qab deg tos seb puas pom tus hluas nkauj Pob Thawj ntawd los mus khuam rau qhov twg. Vim rau qhov hais tias tus dej ntawd nws huam pem los, nws tsis yog tias huam los ntev ntev, zoo nkaus li los ib nthwv, zoo nkaus li ib nthwv cua uas ntsawj ib vuag dhau plaws los mus xwb. Yog li ntawd cov kwv tij ntawd thiaj li txawm mus nyob rau pob nram qab deg, ua cas lawv mus txog nram qab deg nrad zoo nkaus li yeej tsis pom toj khaub toj tsuag nyab qhov twg los mus li thiab. Tus me nyuam dej ntawd yeej ntws zoo zoo nkauj li thaum uas tus hluas nkauj Pob Thawj niam thiab txiv lawv los txog ntawm tus me nyuam kwj deg ntawd xwb, yeej tsis pom dej huam dej nyab qhov twg los li. Lawv txawm raws tus dej ntawd los seb kob dej huam ntawd yuav huam los txog rau qhov twg, es ua li cas ho tsis pom los mus nyab txog rau puag nram qab deg nrad li thiab. Lawv thiaj li raws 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 nrad los ze ze thaj tsam ntawm uas tus hluas nkauj Pob Thawj raug dej nyab thiab nws niam nws txiv uas dhia mus rau saum tsa kev ntawd, deb thaj tsam li ntawm 2 kis lus mev ntawd xwb, ces thiaj li mam pom tej nyuag tog khaub tog tsuag thiab tej nyuag hav zoov hav tsuag ntawd qaug lias los rau ib cheeb tsam ntawd me ntsis me ntsis ntawd xwb, cia li los tauv tas rau ntawm ib lub me nyuam pas dej ntawd lawm xwb thiab cia li nyab tsis tau mus rau qhov twg ntxiv li lawm. Yog li ntawd, lawv thiaj li paub zoo zoo hais tias ua li kob nag zaum no tsis yog nag, ho yog zaj yuav tsum tuaj muab lawv tus ntxhais mus lawm xwb. Lawv thiaj li tau rov qab los mus pem vaj pem tsev no los mus sib sab laj hais tias thaum zoo li no lawm, ua li tus ntxhais no yeej yuav tsum nyob tsis deb ib cheeb tsam ntawm lub me nyuam pas dej uas los tauv ntawd xwb ntag. Yog li ntawd yuav ua cas thiaj li rov qab mus coj tau tus ntxhais ntawd tawm rov qab los rau saum neej no, vim rau qhov hais tias zoo li no ces yeej yog haiv neeg ntawd tuaj coj mus lawm xwb ntag. Lawv thiaj li los mus nrhiav lub tswv yim ua ib puas yam tsav tshawb fawb cov saub uas keej keej thiab txawj txawj hais tias ua li thaum dej los mus nyab ntawd ua li tus ntxhais ntawd ho mus poob rau thaj tsam twg thiab mus rau qhov twg lawm tiag. Thaum lub sij hawm ntawd kuj txawm muaj ib tug yawm txiv saub uas yog pov thawj txawj saib tas zog thiab txawj txawj tua nyuj ciab zeb ntais thiab txawj txawj ua ntau yam ntau tsav kawg nkaus. Tus yawm txiv saub pov thawj ntawd thiaj li hais qhia kiag rau lawv hais tias, tam sim no nej tus ntxhais raws li qhov kuv saib thiab kuv ntsia no mas yog lawv coj mus ua lawv poj niam lawm, tab sis lawv tsis nyob rau thaj chaw ntawm qhov uas kob nag thiab kob dej ntawd los mus nyab lawm na. Tam sim no lawv coj mus deb heev lawm, nyob rau pob tim thaj tsam tim tus dej uas Naj Hais los sib tshuam kiag tid, nyob ze ze rau tim ib lub qhov dej sau tid lawm. Tam sim no tus uas nim no tsiaj no yog ib tug hluas nraug uas nws twb keev pom nej tus ntxhais no los lawm ntev, ces nws twb keev tuaj tham nyob rau hauv nruab dab ntub npau suav los lawm ntev. Zaum no nws ua tsis tau li cas ces nws thiaj siv tag nrho nws qhov peev xwm los mus coj kom tau nej tus ntxhais mus ua nws poj nws se. Yog li ntawd nej txhob txhawj txog thiab maj mam ua tib zoo tshawb fawb thiab maj mam nrhiav nej tus ntxhais no tseem muaj txoj sia nyob. Nws tsis yog tus neeg uas mus es tuag lawm na, nws yeej mus tus ciaj ciaj li ntawd ntag na, tab sis lawv muab nws zais lawm xwb es nej tsis pom xwb na. Dhau ntawd los ces Vam Nplhaws niaj hnub tuaj mus nyob rau nram liaj, tuaj txhua txhua hnub nram liaj ze rau thaj tsam ntawm qhov tus hluas nraug zaj uas coj tus hluas nkauj pov thawj ntawd los mus ua poj niam nyob rau ib cheeb tsam ntawd. Tus hluas nkauj pov thawj ntawd nws niam nco nco nws tas zog, ces nws niam niaj hnub tuaj quaj nyob rau ib thaj tsam ntawm ntug liaj ntawd. Ces Vam Nplhaws kuj niaj hnub tuaj nyob rau ntawm liaj ntawd thiab tuaj zov liaj ntawd. Ua cas tus hluas nkauj pov thawj niam ntawd nws niaj hnub tuaj quaj, pheej hnov lub suab quaj quaj hu hu hais tias ua li nws leej niam tus me ntxhais dua qhov twg lawm, ua puas yuav muaj hnub rov qab tau los sib ntsib thiab sib pom sib cuag mus ntxiv lawm, los cia li yuav tag li ntawd no. Ces tus leej niam pheej quaj quaj li no, tuaj quaj quaj li no txhua txhua hnub, tau li thaj tsam ib lub hlis ntawd kiag. Ces muaj ib hnub ntawd nws thiaj li rov qab tuaj quaj quaj tuaj hu li qub thiab. Vam Nplhaws thiaj li xav hais tias ua cas tus poj pov thawj ntawd yuav mus tuaj quaj heev tag npaum ntawd rau ib thaj tsam ntawd es yog quaj dab tsi tiag tiag, ua cas zoo nkaus li tsuas pom quaj hu tus me ntxhais nkaus xwb. Yog li ntawd Vam Nplhaws thiaj li txiav txim siab mus nrog tus poj pov thawj ntawd tham hais tias, niam tais, ua no yog muaj tus xwm txheej dab tsi ua cas zoo nkaus li kuv tuaj zov liaj tau ib lub hlis no, es zoo nkaus li yeej pom koj tuaj quaj tau ib lub hlis no nkaus li, ua yog muaj xwm txheej dab tsi, ua koj muaj kev txob kev txhawj, koj muaj kev txom nyem siab ntsws dab tsi tiag tiag, koj ho puas kam qhia me ntsis me ntsis rau kuv paub thiab? Vam Nplhaws thiaj txawm nug li ntawd ces tus niam tais pov thawj ntawd thiaj li txawm los qhia rau Vam Nplhaws hais tias, ua tos niam tais pov thawj pheej niaj hnub tuaj quaj quaj li ntawd los ua ntej li ib lub hlis tom qab dhau los no, tus niam tais pov thawj ntawd tus ntxhais thiab nws tus txiv lawv tuaj mus teb los txog nram kwj deg nrad, ua cas ntuj los los nag ua dog ua dig li ntawd thiab xob nroo nroo qhov me ntsis me ntsis thiab los nag tshauv xwb, txawm cia li muaj ib kob dej huam loj loj daj rhuv ua tog khaub tog tsuag dam ua kauj niab pem hauv dej los, cia li muab niam tais pov thawj tus ntxhais nyab kiag lawm, es muab tshoob kiag mus, es niam tais pov thawj thiaj li niaj hnub tuaj quaj tuaj nrhiav, vim rau qhov hais tias lawv mus saib ces hais tias niam tais pov thawj tus ntxhais ntawd tsis yog tuag ho yog ib tug hluas nraug zaj nyob ib thaj tsam ntawm no tuaj coj mus ua poj niam lawm, tab sis nyob ze ze rau ib thaj tsam tim taw roob tid lawm xwb, es niam tais pov thawj thiaj li niaj hnub tuaj quaj li ntawd. Yeej vim yog hais tias niam tais pov thawj nco niam tais pov thawj ntawd tus ntxhais heev li es thiaj niaj hnub tuaj quaj tuaj seev, es seb puas yuav muaj ib hnub uas rov qab tau ntsib thiab tau pom niam tais pov thawj tus me ntxhais uas tawm rov qab los. Thaum Vam Nplhaws paub hais tias niam tais Pob Thawj tus me ntxhais ntawd yog raug ib tug hluas nraug zaj tuaj muab coj mus ua poj niam lawm xwb. Vam Plhaw thiaj li xav twj ywm rau hauv siab hais tias zaum no Vam Plhaw yuav ua tib zoo tuaj mus nyob tom liaj es Vam Plhaw yuav tsis tuaj phov thiab tsis tuaj qw, tuaj ua nrov nrhoo nriaj li ub li no, seb puas yuav pom tus ntxhais Pob Thawj thiab tus hluas nraug Pob Thawj ntawd tawm tuaj mus ua si thaj tsam ntawd rau ib lub sij hawm twg thiab. Vam Plhaw thiaj li hais tau ob peb lo lus rau tus niam tais Pob Thawj ntawd hais tias, koj tsis txhob poob siab thiab kav tsij ua lub siab loj es koj txhob tuaj quaj quaj lawm nawb. Koj tuaj quaj quaj ces zoo nkaus li nrov nrov, ces tej zaum koj yuav tsis pom koj tus ntxhais tawm tuaj es koj yuav tsis ntsib nws li na. Yog li ntawd txij hnub no mus koj txhob tuaj lawm, koj kav tsij mus nyob rau siab ntso mus ua noj ua haus. Vam Plhaw thiaj hais li ntawd tag ces Vam Plhaw thiaj tau qhia rau tus niam tais Pob Thawj hais tias, kuv niaj hnub tuaj tom liaj no, kuv mam li tuaj nyob ntsiag ntsiag mloog es seb puas yuav pom koj tus me ntxhais thiab tus hluas nraug zaj ntawd es yuav tawm tuaj rau lub sij hawm twg, es kuv mam li pab es seb puas yuav tau koj tus me ntxhais rov qab los rau koj. Txij li hnub ntawd los ces tus niam tais Pob Thawj ntawd txawm txiav txim siab ua li Vam Plhaw hais, thiaj li tsis tuaj quaj thiab tsis tuaj hu ntxiv lawm. Vam Plhaw yeej paub zoo zoo rau hauv Vam Plhaw lub siab hais tias muaj ib hnub twg yog zoo caij zoo nyoog, ces tus hluas nraug ntawd yeej yuav tsum coj tus hluas nkauj Pob Thawj ntawd tawm rov qab tuaj rau saum no es tuaj ncig ua si xwb xwb li ntag. Yog li ntawd Vam Plhaw thiaj li txiav txim siab los mus txua tau ib rab hneev xws li yog cov xib xub xyoob, mas raws li qhov uas peb sawv daws keev paub tej keeb kwm uas lawv ib txwm tham los mas xyoob yog ib yam uas nplawm tau hom tsiaj ntawd tu tau no na. Ces yog thaum xyoob mus raug lawm ces hom tsiaj ntawd yuav tsum tu thiab yuav tsum tuag kom tau xwb. Vam Plhaw txawm mus txua tau rab hneev ntawd ces Vam Plhaw thiaj li tuaj mus nyob nram tsev liaj, nyob ntsiag ntsiag tsis qw li. Hnub ntawd yog ib hnub uas tshav tshav ntuj kub kawg nkaus li, tsuas hnov tej me nyuam kab me nyuam noog quaj zom zaws pog tim tej ntug liaj tuaj xwb. Yog li ntawd Vam Plhaw thiaj txawm nyob ntsiag ntsiag tas zog nyob saum tsev liaj, xam ib puag ncig thaj chaw ntawd. Vam Plhaw nyob saum tsev liaj ces yeej pom tag nrho rau pog nram qab liaj los mus rau puag tim tus ntug dej, tus kwj deg uas nyob rau pog tim taw tsua es puag tim qhov dej sau tid. Yog li ntawd Vam Plhaw nyob saud ntsia ntsia ib pliag li thaj tsam twb yuav muaj li ntawm 1 xuab moos nyo ntawd kiag, ua cas Vam Plhaw mloog zoo nkaus li av muaj ntsis deeg. Vam Plhaw thiaj li xav twj ywm hais tias tej zaum hnub no tus hluas nraug zaj ntawd yeej yuav tsum coj tus hluas nkauj Pob Thawj ntawd tawm tuaj ua si xwb xwb li. Ces Vam Plhaw mloog cas zoo nkaus li Vam Plhaw lub liaj zoo nkaus li cas muaj qhov saj saj thiab no na. Tib pliag ntshis tsis ntev tsis pes tsawg nas this xwb, Vam Plhaw txawm tsa hau saib mus rau puag tim taw tsua, puag tim ntug qhov dej sau tid, ua cas ho pom ib khub hluas nkauj thiab hluas nraug sib sib tuav tes piav yeev puag tim taw tsua tid, zoo nkaus li nkawd cav los zuj zus los rau tim Vam Plhaw lub liaj tim no thiab. Vam Plhaw thiaj li xav twj ywm hais tias, ua cas nruab hnub nruab nrig zoo li no, tej zaum qhov av deeg deeg thiab saj saj puas tab tej zaum yog khub tid lawm ntag. Vam Plhaw thiaj li maj mam ncav mus muab Vam Plhaw rab hneev coj los puag twj ywm rau ntawm xub ntiag, ntsia seb uas khub hluas nkauj hluas nraug nyob rau tim taw tsua tim taw qhov dej sau tid yuav los mus rau thaj tsam twg tiag. Ua cas tus hluas nraug zaj ntawd txawm cia li tuav tus hluas nkauj Pob Thawj ntawd xaiv tes los zuj zus rau nram Vam Plhaw lawv lub qab liaj. Nkawd txawm los taug raws Vam Plhaw cov ntswg liaj. Tej zaum nkawd yuav los rau tim Vam Plhaw lub tsev liaj no, es nkawd yuav los ua si tim no no na. Thaum ntawd nkawd tsis pom thiab tsis paub hais tias Vam Plhaw nyob rau tim tsev liaj tim no, ces Vam Plhaw thiaj li muab Vam Plhaw rab hneev coj los rau ntua rau ntawm ko taw. Rab hneev uas Vam Plhaw mus txua ntawd yeej tsis yog ib rab hneev uas me me los yog tias ua dog dig, yeej yog ib rab hneev uas tus nta hneev muaj zog heev thiab tua tau mus deb heev thiab, thaj tsam li 80 mev deb qhov tus xub dhia mus, deb zog thiab tseem deb tshaj ntawd tshaj li ib ob lav kev ntawd thiab na. Yog hais tias txij li ntawm qhov uas 20 mev los yog mus rau 15 mev deb tom rov qab los tom no xwb ces yog Vam Nplhaws tua mus ces yuav tsum raug xwb xwb li. Ces tus hluas nraug zaj ntawd txawm coj tus hluas nkauj pov thawj ntawd los ze ze zuj zus rau ntawm uas Vam Nplhaws lub tsev liaj lawm ntag na. Ces thaum los ze Vam Nplhaws ces Vam Nplhaws mloog ces zoo nkaus li cav muaj qhov ua, muaj fais zoo nkaus cav muaj qhov txais txais thiab lauj. Cav muaj qhov txais txais thiab os. Ces Vam Nplhaws yeej xav tias, yog tias cia los ze zog tom no thiab ntshe ib ntsis thaum nws siv nws qhov hwj huaj tag nrho tuaj ntshe xyov Vam Nplhaws puas tseem yuav kov yeej thiab no. Ces Vam Nplhaws thiaj li muab rab hneev rau ntua tus xub rau, muab kiag quav ciab lo nkaus tom ntsis, lo kiag rau pem hauv paus pem no, muab tus xub nruab nkaus rau saum nruab nrab saud. Vam Nplhaws thiaj li tsa loo rab hneev ntawm lub qhov rais ntawd mus rau nram tus hluas nraug zaj ntawd lub hauv siab. Ces Vam Nplhaws thiaj li teg kiag lub hau xub mus rau ntawm tus hluas nraug zaj ntawd lub hauv siab ntawm nws sab maum ntawm nws lub plawv dhia ntawd kiag ntag. Vam Nplhaws tsom ncaj ncaj, ces tsuas hnov tus xub nrov fiuj mus phooj no rau tom tus hluas nraug zaj lub plawv xwb lauj. Ces tsis paub hais ho hnov lub suab uas quaj thiab qeeg ces tsis yog tias qeeg saum uas neej saum no ho hnov av deeg thiab qeeg pog hauv nruab yeeb tuaj mus xwb. Ces tsis paub ces quaj nrov ntxhe ua ntawm no tob li tob pob hauv qab taw tsua puag tim taw tsua ces deeg tim no ti nkaus puag tim qab taw tsua. Ces no tus hluas nraug zaj ntawd ces zoo nkaus mloog ces ntxeev hlo ntawd, ntxeev hlo ntawd ces tus hluas nkauj pov thawj cia li saib zoj, o, muaj neeg tua tus hluas nraug zaj lauj no ces tus hluas nkauj pov thawj cia li tsaus muag ntais tam sim ntawd vau nrov kuag rau ntawm Vam Nplhaws cov nplej ntawd, muab Vam Nplhaws cov nplej ntawd tsuam qaug ua kaj ua niab ntawd tam sim ntawd kiag. Ces tus hluas nraug zaj ntawd thiab tus hluas nkauj pov thawj ntawd tib txhij vau rau hauv. Ces Vam Nplhaws xav zoj, xyov puas yuav tuag thiab lauj, vim rau qhov tias hom tsiaj no muaj hwj huaj loj dhau lawm ces thaum tej tag nrho ntawd ces hnov av deeg kaws thiab hnov suab ces ntxhe puag tim no nto plaws puag tim qab taw tsua puag tim qhov dej saud lawm. Ces Vam Nplhaws txawm nyob zoj ib nyuag pliag ntsiag zog, tsis ntev li thaj tsam 10 vib nas this ntawd kiag xwb, ua cas tus hluas nkauj pov thawj los tsis hnov sawv los li lawm thiab. Ho tus uas nim no hluas nraug zaj ntawd los zoo nkaus thooj tsis pom sawv los li thiab. Ces Vam Nplhaws thiaj li maj mam nqes kiag saum taw ntaiv, muab Vam Nplhaws rab hneev nta kiag tam sim ntawd rov qab nruab nkaus ib tug xub rau Vam Nplhaws thiaj li txawm maj mam nyas, maj mam ua nchav taw los mus xauj teb seb ua cas nkawd cia li ploj tag nrho rau nram cov hav nplej nrad lawm es yog ua li cas lawm thiab. Thaum uas Vam Nplhaws maj mam nyas pem cov hav nplej pem los maj mam xam maj mam xauj los, ua cas pom tus hluas nkauj pov thawj pw tib pob, tseem hnav tib ce khaub ncaws uas zawm zawm lub cev tas zog ho tib tug me hauv siab kheej lam ncej puab ces kheej loo toos xwb, tib tug me cev tes taw teeb tim tshaj plaws li, pw tib tug ntsej muag liab plaim xwb ntshav khiav yees ntawd xwb ntag, ua paj xyoj xyoos xwb yeej tsis hnov ntuj tsis hnov teb li thiab. Vam Nplhaws ntsia zoj ua cas pom tus hluas nkauj pov thawj pw tib pob li ntawd xwb, ho tsis pom tus hluas nraug zaj ntawd li lawm. Es yog tus hluas nraug zaj ntawd ua cas no ces Vam Nplhaws maj mam sawv los ntsia, xam ib puag ncig thaj tsam ntawm qhov tus hluas nkauj pov thawj pw ntawd, cas tsis muaj dab tsi li, zoo nkaus li muaj tib tug me nyuam nab tuag nyob ze theej tsam ntawd xwb. Vam Nplhaws thiaj li xav hais tias tej zaum tus hluas nraug zaj ntawd yuav tsum yog tus no lawm thiab tiag. Tab sis thaum nws tuaj ntawd nws yeej siv nws qhov hwj huaj loj tshaj plaws ua kom tau yog tus tib neeg nrog tus hluas nkauj pov thawj tuaj xwb, ces tej zaum yeej yuav tsum yog tus me nyuam nab no lawm. Ces Vam Nplhaws thiaj li txawm nthos nkaus tus hluas nkauj pov thawj uas cia li tsaus muag es tsaug zog ua pa xyoj xyoos tib tug me plhu liab ploog ntawd, nqa hlo los rau tom Vam Nplhaws lub me tsev liaj. Vam Nplhaws muab nws nqa kiag mus rau saum tsev liaj, ces Vam Nplhaws txawm muab kiag lub qhov ncauj coj los pua, muab kiag daim lev pua ntawd, Vam Nplhawv muab tus hluas nkauj pov thawj tso pw tib tug xyab nqa ncej puab tes taw loj ntug ntoob ntawd. Vam Nplhawv thiaj li los mus zaum hauv qab lawj no zaum zaum ib pliag li thaj tsam 30 nas this ntawd, ua cas tus hluas nkauj pov thawj ntawd los yeej tsis xeev rov qab los li thiab. Yog li ntawd Vam Nplhawv xav zoj hais tias, ua cas twb ntev npaum no cas tus hluas nkauj pov thawj txawm tsis xeev los li thiab tiag? Ua yuav ua li cas ne? Vam Nplhawv xav twj ywm rau hauv siab hais tias, ua yuav mus tsa los ua yuav mus hu tus niam tais pov thawj puag pem zos tuaj saib seb puas yog niam tais tus ntxhais tiag thiab. Ua cas Vam Nplhawv xav zoj li ntawd tag xwb, Vam Nplhawv tab tom muab Vam Nplhawv rab hneev nqa qaim kiag rau ntawm qhov tso, Vam Nplhawv tab tom yuav sawv los mus rau puag pem zos pov thawj no. Ua cas Vam Nplhawv tig saib tus hluas nkauj pov thawj ob sab ko taw thiab sab tes me ntsis co nti nti lawm. Vam Nplhawv xav hais tias, ob, tej zaum nws xeev lawm. Yog li ntawd Vam Nplhawv yuav tsum tsis txhob mus, tsam ib pliag nws hnov los ces thaum Vam Nplhawv rov qab tuaj ces nws ho mus qhov twg ces lawv ho tsis pom thiab. Ces Vam Nplhawv thiaj li rov qab nce los mus saum tus hluas nkauj pov thawj, Vam Nplhawv thiaj los mus hais ob peb lo lus thiab tuav tus hluas nkauj pov thawj txhais tes, hais ob peb lo lus rau tus hluas nkauj pov thawj hais tias, koj puas hnov tus muam? Hais li ntawd rau tus hluas nkauj pov thawj, ces tus hluas nkauj pov thawj txawm qhib qhov muag los saib Vam Nplhawv. Ua cas Vam Nplhawv txawv txawv, Vam Nplhawv ho tsis yog tus hluas nraug zaj lawm, ua cas ho yog ib tug hluas nraug Hmoob xwb yog uas Vam Nplhawv. Ces tus hluas nkauj pov thawj thiaj li txawm hais tau peb lo lus rau Vam Nplhawv hais tias, ua li thaj chaw ntawm no nyob rau qhov twg tiag? Ua cas tus hluas nkauj pov thawj ho los pw rau saum lub txaj saum no thiab? Ces Vam Nplhawv tsis pom qab yuav teb li cas li. Vam Nplhawv cia li tsis paub hais li cas li, ces Vam Nplhawv thiaj hais tias, ua li koj puas tau muaj zog, thiab zaum no koj lub cev puas muaj teeb meem dab tsi? Vam Nplhawv tsuas nug tau ob peb nyuag los zoo li no xwb, ces tus hluas nkauj pov thawj ntawd twb feeb tsis tshua meej li lawm. Tus hluas nkauj pov thawj thiaj li hais tias, ua li tus hluas nkauj pov thawj tuaj pw rau thaj chaw ntawd thaum twg los lawm? Ces Vam Nplhawv thiaj li los zaum zoo zoo, mam ua tib zoo los mus piav txog ntawm qhov uas tus hluas nkauj pov thawj raug tus hluas nraug zaj coj mus tau muaj ib lub hlis ntau ntawd. Vam Nplhawv thiaj los piav hais tias, koj nyuam qhuav los pw ntawm no tau li ib xuab moos ntau no xwb, tab sis tau ib lub hlis dhau los no ces koj niam thiab koj txiv nkawd yeej tuaj nrhiav koj kawg nkaus li. Koj niam ces niaj hnub tuaj quaj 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 tau ib lub hlis no thaj chaw no kiag. Ces kuv thiaj li mus nug koj niam, koj niam thiaj li qhia hais tias yog koj pawv lawm. Tab sis lawv saib ces lawv hais tias koj yog raug ib tug hluas nraug zaj tuaj muab koj coj mus ua poj niam lawm xwb. Thaum Vam Nplhawv paub li ntawd ces Vam Nplhawv thiaj li txiav txim siab tuaj mus zov tua tus hluas nraug zaj ntawd pov tseg, es kom coj tau koj rov qab mus rau koj niam thiab koj txiv lawv xwb. Yog li ntawd tus hluas nkauj pov thawj thiaj li quaj quaj ib pluag rau Vam Nplhawv, thiab thiaj txawm hais tau ob peb lus rau Vam Nplhawv hais tias, ua tsaug ntau uas koj tseem tuaj pab tau kuv lawm thiab. Kuv xav hais tias ntshe tej zaum kuv yuav tsis pom kuv niam thiab kuv txiv lawv ntxiv li lawm. Kuv pais zaum no tsis yog dab tsi li, yeej yog li qhov koj hais thiab ntag, yeej yog ib tug hluas nraug yeej coj nraim kuv, tab sis kuv twb tsis paub saum neej no pes tsawg lawm thiab, vim rau qhov tias kuv twb tsis paub lub ntuj lub teb no pes tsawg lawm. Yog koj tsis piav li koj ces tej zaum kuv twb tsis nco qab thiab kuv twb feeb tsis meej lawm. Es ua tsaug ntau ntau na. Ua li ntawd, yog li ntawd koj puas kam yuav coj kuv rov qab mus pem tsev es coj mus rau kuv niam thiab kuv txiv lawv? Vam Nplhawv thiaj li txawm coj tau tus hluas nkauj pov thawj ntawd rov qab los mus rau tim lawv zos. Thaum Vam Nplhawv coj tau tus niam tais pov thawj ntawd tus ntxhais los txog ces tus niam tais pov thawj zoo zoo siab kawg nkaus li, ib ke zoo siab ho ib ke quaj, ib ke plhws tus me ntxhais taub hau, ib ke tseem ua tsaug rau Vam Nplhawv thiab. Ces tus niam tais thiaj li tau hais rau Vam Nplhawv hais tias, ua tsaug ntau nawb mog me tub uas koj tseem mus coj tau kuv tus me ntxhais rov qab los rau kuv lawm thiab. Ua li ntawd, kuv lub neej txom txom nyem, kuv tsuas tshuav tib tug ntxhais no xwb, thiab kuv tsis muaj dab tsi uas yuav muab rau koj li. Ua li koj ho xav li cas thiab yog koj pab tau kuv tus ntxhais no lawm, ua li koj ho yuav yuav dab tsi tiag? Koj puas yuav nyiaj los yog yuav qaib yuav npua. Yog koj yuav no ces kuv ho muab tej nyuag qaib nyuag npua ib ob tug pub rau koj coj los ua qhov dej siab uas koj tseem mus pab tau kuv tus me ntxhais rov qab los thiab. Vam Nplhaws thiaj li hais rau tus niam tais pov thawj hais tias, tsis ua li cas niam tais, yeej paub hais tias koj hlub hlub tshua tshua koj tus me ntxhais kawg nkaus li, uas mus tau tej yam niag uas tsis raug ntsej raug muag. Ces tej zaum qhov no kuv yuav tsis yuav dab tsi, kuv tsuas yog pab raws li qhov uas kuv niaj hnub pom koj tuaj quaj quaj puag tim kuv lub liaj tid xwb. Es kuv xa koj tus me ntxhais rov qab los rau koj ces tej zaum kuv yuav rov qab mus rau nram liaj lawm, yuav rov qab mus saib liaj, vim rau qhov tias nyob tim liaj ces cov niag me nyuam npua pheej tuaj tuaj noj tej niag nplej tid ces kuv yuav tau rov qab mus ib tsam ib ntsis ces npua ho tuaj muab cov niag nplej tid noj ua dog ua dig thiab no ces. Ces niam tais pov thawj thiab yawm txiv pov thawj ces tsa tes ua tsaug rau Vam Nplhaws tshaj plaws li. Zaum no yog thawj thawj zaug uas Vam Nplhaws mus pab tau nkawd tus me ntxhais rov qab los lawm tiag. Nkawd tsis muaj dab tsi yuav muab rau Vam Nplhaws tab sis nkawd hais tau ob peb lo lus tseg rau Vam Nplhaws hais tias yog hnub twg Vam Nplhaws tsis yuav poj niam los tseg, ho yog tias Vam Nplhaws ho nyiam raug nkawd tus ntxhais no los Vam Nplhaws tuaj mus hais rau nkawd paub, es nkawd muab nkawd tus ntxhais pub rau Vam Nplhaws coj mus ua neej ua txij ua nkawm. Ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, zaj dab neeg uas Vam Nplhaws nrog zaj sib txeeb hluas nkauj pov thawj tsuas los xaus li no xwb. Yog ntawd peb mam sib cog soj qab rov qab mus mloog dua lwm zaj uas kuv yuav piav dua tom ntej no. Kuv ho mam li mus tshawb seb puas tau tej txoj uas zoo zoo coj los rau peb mloog ntxiv. Ua tsaug ntau nawb. Thov sawv daws pab nias subscribe thiab los tiv tam kuv cov dab neeg ua ntu zus.